Amen. Ukuba kungalulanyana ilizwi likaThixo ngumntu wonke, singayisurprise ezulwini. Iproduct yobe mkhusele. Khona iproblem esempilweni yomntu, uyinqaba umntu. Kuthiwa ke kwabazalwane kwincwadi kaYobhi, intoni nale nto, Nkosi, umntu umnakekele kangaka le nto umnakekele. Haleluya. Haleluya. So siyabulela kakhulu uThixo. Sangene ezwini, uMoya Ongcwele engekaphali aye kuyaphinda. Sothabatha incwadi yethu kaMarko, Marko 15 verse 30, masike siye pha ku-33. Fundele, baba. Kaloku ngentsimbi ye-12 emini kwehla ubumnyama phezu kwawo wonke umhlaba. Haleluya. Kwaye kwayintsimbi yesithandathu Amen. emva kwemini. Verse 34. Ngentsimbi yesithathu uYesu wakhala ngelizwi elikhulu Haleluya. esithi, "Eloyi, Eloyi, lama sabakathani?" Oko kuthetha ukuthi, "Thixo wam, Thixo wam, undishiyelani na?" Haleluya. Yemani, ukukhala kwethu kunyanzelekile sikhale kuye. Singakhali kwii-products zabantu ngoba zizawuphelelwa. UYesu namhlanje ukhalela kuyise, uthi, "Eloyi, Eloyi, masabakathani? Thixo wam, Thixo wam, undishiyela?" Amen. Amen. Kwakukho umnyama, kwakonakele emhlabeni, kodwa into ayeqophe ngayo, wayefezekisa inkonzo yakhe. Ngoba kukhona inkonzo eyifezekisileyo nawe emhlabeni. Yazi namhlanje khawutsho ngawulala ke kuthethwe kakuhle ngawe, eqalwe kakubi qala. Khawuthi kule minyaka unayo, uthi, "Yesu, namhlanje mandilala make kuthethe izinto ezintle phezu kwam ukuze ndiyobona izulu." Ngoba izulu, bazalwane, alibonwa nangubani, kodwa libonwa ngabantu abenza ukuthanda kaThixo. Yaye abantu abenza ukuthanda kaThixo bancama izinto abazithandayo yaye bephila kweli phakathi. Amen. Amen. Yemani, iphila intombi ibe intombi esindisiweyo, ibe noYesu. Aphile umama without isinefu, aphile utata without uyi-roll on ummakhwapheni. Amen. Amen. Hallelujah. Uyaphila umuntu, iyaphila umuntu, bazalwane, xa enoYesu. Lithi iBhayibhile, bazalwane, akhonanye into ongafuyityhilwa, efihlakele izawutyhilwa. Yaye namhlanje siyalibona iphakade liyasongwa, liyaphela, kodwa kudingakala inyaniso. Baphi na, Nkosi, abazoma phambi kwethu bashumayela inyani? Bathi abanye sebeyifumene inyani, athi ngenxa yesiphiwa naso ahamba yakwamhlabeni ngana ayohlanganisa izinto khona, ngoba ufuna ukwenza le nto nayo ibe ngathi iyatyeba. Hamba ngolu kholo nalo, hamba ngale nto nalo. Amen. "Eloyi, Eloyi, lama sabakathani? Thixo wam, Thixo wam, undishiya." Yamkhalela uThixo kumbi. Wake wakhalelwa yenye indoda othiwa nguEzekile, seyicela uba mayibale iintsuku uba kuyaphela ubomi bayo. Yathi, "Thixo, ndihambe kakuhle phambi kwakho, uyazazi into endizenzileyo." Wamnceda uThixo, wambuyisela, wamnika omnye ubomi. Haleluya. Hallelujah. Uyathini? Uyabuyisela ubomi. Nangexesha bethi hayi, asengekho beyintombi, uThixo uyakwazi ukubuyisela. Ebuntombini bakho phinde ubonwe lenye isoka ikushate. Uyabona ngoku mandijonge empilweni yam.